shakawn ai hku re ngu. Ya dai bat gaw, anhte nye na matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika daw kaba 24 re. Anhte nawku hpung masha nkau mi myit na re i, anhte hpung up wa, poi daw shani mung poi daw mung nga n htawn ai wa, gara hku re na tara chyu chyu tsun ai kun nga. Tsawra ai nu wa ni, anhte asak prat hkrun lam hta i, anhte Hkristan ngu ai gaw, anhte mungga hta mahta nna, prat hpe gaw gap ai re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam jaw na matu, i, mungga hpe mung anhte jaw ai hku na chye na na matu ahkyak ai. Dai majaw, i taw npawt nhpang kaw na ya, aten du nga sai, Tara Jahprang laika, Mawshe a laika, buk manga, i ndai lam hpe anhte gu ji gu yang, shaning law law tsun ai lam re ngu na shawng nnan chye na shangun yu ai. I, hpa majaw anhte Chyum laika hpe jaw ai hku chye na na ahkyak ai rai. I, dai ni anhte yawng chye ai hte maren, ndai social media gaw amyu myu nga mungga ni amyu myu anhte na ai. Anhte nawku hpung masha law malawng gaw, i, tinang hte seng ai bungli ni hpe shakut shaja ai re majaw, gara mungga gaw jaw ai, gara mungga gaw n jaw ai ngu na jen lu na yak ai. I, dai majaw, nawku hpung masha ni yawng a malai, i, masha ni jaw ai, n jaw ai ngu na hkan mara shagun ai hta, dai ni anhte kam ai mungga gaw gara hku re ai, Chyum laika gaw gara hku tsun mayu ai, ngu ai hpe anhte jaw ai hku na chye na na matu, ndai Tara laika buk manga hpe langai hpang langai, i, gu ji gu yang re na htawn mat wa ai lam re, ngu nna kalang mi bai nawku hpung masha ni hpe tsun dan mayu ai lam re, ngu ya, dai bat hta gaw Tara Jahprang laika daw kaba 24 kaw mahta re nna, ya anhte Hkristan ni, i, dinghku shang ai, dinghku jahka mai ai kun, i, anhte dai ni ယုံကြည်သူများ, i, divorce, i, ndai ကွာရှင်းပြတ်စဲ mai galaw ai kun, nga i ga san, amyu myu nga ai. Dai hpe anhte Karai Kasang matut da ya ai lata ngu ai ga baw hte anhte dai bat kalang mi bai jawm myit mat wa na matu re ngu. Daw kaba 24, daw kaji 1 kaw na 4 hpe sha mahta nna garan kachyan yu. Nga mai, daw kaji ni mahkra gaw anhte kahtap nna tsun ai lam ni re majaw, dai lam de n sa sai. Dai bat hta gaw, gaja wa, Tara Jahprang laika daw kaba 24 gaw, anhte hpe hpa tsun nga ai kun ngu hpe asan sha chye na na matu re ngu. Tara Jahprang laika daw kaba 24 kaji 1 hpe ngai hti dan na nngai. La langai hta num la nna nga sha nhtawm hta, dai numsha hta mara shagun shara lama ma rawng nna, myit n htuk lu yang gaw, jahka ai laika jaw nna, dat dat na rai wu ai. Dai ni ndai Chyum daw hpe hti nna, dai ni anhte kamsham ai ni mung, i, dinghku jahka ai lam ni galaw ai, i, dinghku jahka ai hpe Chyum laika kaw na ahkang jaw da ai, ngu nna chye na ai lam ni mung nga. Gaja wa Tara Jahprang laika daw kaba 24 gaw dai hpe tsun mayu ai re kun, dai ni hka jawm anhte myit mang yu na matu re. Ya ndai Tara Jahprang laika 24 kaw mahta nna, daw lai wa sai 2000 ning jan, Madu Yesu Hkristu a aten hta mung, Madu Yesu hpe Chyum laika grai chye ai ngu ai Hparishe ni san ga, i, hpa san ai i nga, anhte ndai san ai lam hpe Mahte laika daw kaba 19, daw kaji 1 kaw na 9 kaw yu yang anhte mu lu. Hparishe ni gaw Madu Yesu hpe hpa san ai i nga, dai hku tsun ai. Anhte num la langai gaw num la nna ta, hpa mara hpe mung hkan nna, num langai gaw hpa mara mi nga nga ta, tinang a madu jan hpe shabawn kau na mai nga a ta? E, Madu Yesu e, anhte num la da ai, la da ai num hpe mara langai ngai tam nna mai jahka kau i, nga tsun ai ga rai nga. Ya ndai gaw anhte shawng nnan, Madu Yesu gaw sape ni san ai ga san hpe bai htai, n htai shi yang, anhte jahka ai ngu ai ga si hpe anhte i kachyi mi sung sung li li myit yu ga. Jahka ai ngu Jinghpaw ga rai nga ai. Shi a Hibru ga majing shi a lachyum gaw, di kau ai, yen kau ai ngu lachyum rawng ai da. Tsun yu ga gaw kalang di ngut yang bai matut n mai sai. Di kau ngut ai hpang gaw bai pawng n mai. Dai hpe tsun ai lam rai nga. Tsun yu ga gaw, jahka ai ngu ai ga si hpe lang ai gaw, galaw ngut yang bai byeng n mai. Dai majaw, n galaw shi yang, sung sung li li myit chyu na matu, ndai jahka ai ngu ai Hibru ga si hpe lang ai lam re. Dai majaw, jahka mai i ngu ai ga si gaw, n galaw shi yang, atsawm myit chyu na matu, n galaw byin hkra shadum ai ga si re. Tara Jahprang laika, dai majaw daw kaba 24 daw 1 kaw na 2 de matut hti mat wa yang, hpa tsun ai i nga, dai majaw, Chyum laika hta matut na tsun ai. Lama na la wa gaw num hpe jahka kau sai. Dai num gaw kaga la hte bai la, tinang dai num la ai la wa mung si mat shing n rai, tinang la ai la wa mung tinang hpe bai jahka kau re yang gaw, dai num gaw mayat na shi na nambat langai na la hte bai mai pawng ai kun, ngu ai shaloi, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Bai n mai pawng sai da. Ndai la wa mung tinang kalang jahka kau ai num hpe bai n mai la ai da. La ai rai yang gaw da, Karai Kasang a man kaw yubak mara shapraw ai lam re da. Dai hku tsun nga. Tsun yu ga gaw, jahka ai ngu gaw grai serious business rai nga i, atang ahpa galaw ai baw lam n re. Jahka ai ngu ai ga si dai gaw lang ai ngu gaw, nang galaw ngut jang gaw, hpang de bai htingnut n mai ai ngu hpe shadum ai lam re. Dai majaw, n mai galaw ai ngu ai hpe tsun ai lam re. Dai majaw, mayat na tinang kalang jahka kau ai num, lam amyu myu ap jaw bai pawng na ngu hta, n mai pawng ai ngu Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang tara jaw da ai lam ngu mu, masha lahkawng lam amyu myu ap jaw hka mat na bai pawng ai hpe Karai Kasang n ra na tsun ai n re ai da, n ra na tsun ai n re. Hpa majaw bai n pawng shangun a ta, ngu shaloi, jahka ai ngu ai hpe masha ni atang ahpa n myit na matu, n jahka byin hkra, n jahka shi yang, atsawm myit yu na matu shadum ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte masha ngu mu, tinang mu ai myit kaw n pyaw masha hpe mu shagu bye na i, sorry nga tsun yang gaw, sorry na, sorry ngu tsun ai hte mai shaprai kau rai yang i, masha shagu ai n nga yang kayat hkawm na sha rai nga. Ya ndai Chyum laika gaw tsun ai gaw, loi loi hte n galaw byin hkra, i, masha hpe lata du ai wa, htawng hkrat na kun, ari katut na kun, i, ari lama ma jaw ai. Ya jahka ai ngu tsun ai shaloi mung, loi loi hte atang ahpa masha ni galaw na tsang nna shadum ai lam re da. Jahka mai ngu na tsun ai lam n rai nga ai da. Hpa majaw, jahka ai ngu gaw permanent re da. Kalang kadaw ngut yang prat tup, dai hku sa, sa ra ai ngu ai lachyum rawng ai re majaw, n galaw shi yang sadi u, n mai jahka ai, jahka ai bungli hpe n mai galaw ai ngu ai shadum ai ga si rai nga ai, ga si rai nga. Ndai kaw na ga si ni hpe matut na anhte hkaja shaloi hpa tsun ai i nga yang, mayat daw kaba 24 daw kaji 1, 2 hti mat wa yang, rai timung da, shi tsun ai, lama nna, jahka mayu ai rai yang da, jahka laika jaw mayu ai rai yang, nambat langai, mara shagun shara lama ma nga ra ai da, ndai num kaw, uncleanness, n san n seng ai, mara kap ai lam lama ma nga ra, nambat langai. Nambat lahkawng, myit n htuk yang, tinang myit hte n htuk mat sai rai yang, mai jahka ai. Chyum laika gaw dai hku ka da nga. Rai timung, ndai ya, mara shagun shara lama ma ngu ai ga si, uncleanness ngu ai ga si hpe mung anhte Chyum laika gaw akri akrai hkan tam yu yang, hpa tsun ai, gara hpe lama ma i n san n seng ai, mara nga ai ngu masat ai ngu hpe kadai mung atsawm n chye. Taw, Madu Yesu Hkristu a aten hta, ndai mara shagun shara lama ma ngu ai gaw da i, Madu Yesu Hkristu aten na grai mying gumhkawng ai, ndai rabbi ni nga ai, Chyum hpaji ninghkring ni grai conservative byin ai ni gaw, gara hku ndai hpe lachyum hpyan ai i nga yang, ndai lama ma mara shagun shara nga ai ngu, uncleanness ngu gaw da, masha la hte shut ai lam hpe tsun ai re, nga na lachyum hpyan ai, shan gaw. Rai timung, ndai jawng kaw na sha, ndai grai liberal byin ai, ndai rabbi ni, Chyum laika chye ai, Yuda hpungki ni gaw gara hku tsun ai i nga, num langai hpe mara nga ai ngu masat ai gaw, i, shawa hpawng gaw tinang num kaga la de sa shaga ai hpe mu yang mung mara ngu na mai tsun ai, mai jahka ai. Tinang a kanu kawa hpe dai num wa n jaw ai hku na tsun yang mung mai jahka ai. Ai shing n rai, madu wa shana lusha hpe jahkrat kau ai rai yang mung, ndai mung mara re, mai jahka ai. Ai shing n rai, tinang num shi hta grau tsawm ai, kaga num hpe mu yang mung, nang dai num ram n tsawm ai, ngu na mara tam na mai jahka ai, ngu na lachyum hpyan ai, lachyum amyu myu hpyan ai hpe mu lu. Rai sa, i, mara ngu gaw shanhte masat de hku na, i, mara nga ai rai timung, da, kalang ta hkum jahka shi, nambat lahkawng, tinang myit hte n htuk yang, ndai n san n seng mat sai. Shanhte tsun ai hku kaga la de shut ai. Shanhte tsun ai hku tinang grau tsawm ai num hpe mu nna, tinang num gaw dai ram n tsawm ai rai majaw, nang mara nga ai ngu na jahka kau mayu rai timung, da, myit n htuk yang she jahka u, da. Tsun yu ga gaw, na myit kaw na matut na naw, i, shi hpe mara raw dat kau lu ai, chye na jaw ai rai yang gaw, matut na pawng u, ngu ai tsun ai lam re, tsun ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte daw kaba 24, daw kaji 1 kaw na 2 hpe hti yu ai shaloi, i, lama ma mara nga ai, n san n seng ai num ngu gaw, hpa hpe tsun ai rai, gara hku masat ai rai, i, ngu hpe myit yu ai shaloi, anhte kaga la hte nga sha ai ngu hpe masat ai rai yang, anhte yawng chye ai. Kaga la hte nga sha sai kaw na gaw, num hkum tsun la mung, masha man kaw nlung hte kabai sat na ari sha nga, kaga n nga. Jahka na ngu ai gaw hkum pyi myit, shi na ari gaw si ari rai nga. Dai sha n-ga i, ndai lachyum ni hpe yu mat ai shaloi, shing n rai, ndai mara nga ai ngu gaw, la ni tinang kam ai hku lachyum shaleng ai i? Lachyum amyu myu shaleng ai hpe mu lu ai da. Rai timung, ya ndai ga, daw kaba 24 daw kaji 1 hpe atsawm sha bai yu ai shaloi, ndai num ni mara nga ai, myit n htuk ai ngu hpe i, lachyum amyu myu shaleng nna, i, ndai manghkang byin ai hta, gaja wa ndai chyum daw tsun mayu ai gaw, da, chyum daw tsun mayu ai gaw, gara gaw mai jahka ai, gara gaw n mai jahka ai ngu hpe tsun mayu ai n re ai, da, tsun mayu ai n re. Dai majaw Hparishe ni san ai, Madu Yesu Hkristu mai jahka ai i, num wa mara nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku htai ai i, nga, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 19 kaji 1 kaw na 9 kaw hti yu yang chye, asan ja htai. E, Hparishe ni, Karai Kasang gaw num hte la hpan ai, shan yang hpe Hkristan dinghku de ya ai, shan lahkawng mung kanu yan kawa hpe kau da nna kanawn mazum ai, i, shan lahkawng rai timung, hkum shan langai sha rai mat sai. Chyum laika gaw, nanhte n hti yu myit ni? Da, Hparishe ni nanhte chye nga le taw, tara grau chye ni nanhte re, Karai Kasang a yaw shada lam gaw dai rai nga ai, matut na shi tsun ai. Dai majaw da, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu nna htan wu ai. Myit na mara nga n nga, myit htuk n htuk ngu gaw, jahpai ai lam ni she re. Karai Kasang a yaw shada lam gaw asan sha re, Karai Kasang matut da ai lata prat tup grin na matu re, kadai mung n mai jahka ai. Dai rai nga. Hparishe ni gaw mayat anhte Mahte laika kaw hti yu sai, Madu Yesu hpe san ai ngu gaw, mahtai n chye na n rai nga, Chyum laika gaw tsun ai, Madu Yesu hpe chyam dinglik mayu ai majaw, da, kaya jahkrum mayu ai majaw, san ai lam rai nga. Madu Yesu dai hku bai htai, Karai Kasang a yaw shada lam gaw n mai da yaw, tsun ai shaloi Hparishe ni gaw grai ara rai sa ngu na, hpa bai tsun ai i nga yang, e, Madu Yesu e, nang Karai Kasang gaw n mai jahka ai she nga ai. Ya Chyum laika gaw, gara hku ka i nga, jahka ai laika jaw nna shi hpe shabawn kau lu na nga nna da, num hpe mara nga ai rai yang, jahka laika jaw nna shabawn kau na matu da, hpa majaw Mawshe hkang da nga a hka, ngu wu ai. Madu e, nang gaw Karai Kasang n mai she nga, ya Mawshe gaw hkang da ai le taw, gara hku i? Madu Yesu gara hku htai na re n chye hkra san ai ga san rai nga. Karai Kasang gaw n mai nga ai, Mawshe gaw mai nga ai, tingai nga Chyum laika gaw shut ai i? Karai Kasang mai ngu na nang Karai Kasang ga de tsap yang, Mawshe a tara ni mahkra hpe nang nyet ai tai. Mawshe jaw ai ngu na tsun yang mung, Karai Kasang hpe nang nyet ai tai. Madu Yesu hpe jawng pik na san ai, i, n mai htai hkra san ai, ga san rai nga. Hparishe ni san ai ga san anhte ntsa lam yu yang, n jaw i nga jaw ai. Rai timung, Madu Yesu gaw hpa bai htai ai i? Ga san hpe Mahte laika, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 24 Mawshe tsun ai lam hpe, Madu Yesu gaw bai htai ai hpe mu lu. E, Hparishe ni da, nanhte a myit ja nga malit dai majaw da, masha a myit gaw ja ai majaw, hkum galaw nga ting galaw na re majaw, ngu hpe tsun ai rai nga. Tinang a madu jan hpe shabawn kau na, tinang a madu jan hpe jahka na matu da, hpa tsun ai nga Madu Yesu gaw, ahkang Mawshe jaw myit dai. Hparishe ni tsun ai gaw, Mawshe gaw num hpe jahka na matu hkang da ai n re i? Madu Yesu tsun ai gaw, masha gaw hkum galaw nga ting galaw na masha re majaw, Mawshe gaw ahkang jaw ai. Hkang da ai hte ahkang jaw ai, ngu ai ga si lahkawng n bung ai, lachyum n bung ai hpe anhte mu lu. I ga shadawn anhte hkang da ai ngu gaw tara rai nga, amying re, galaw nan galaw ra ai, hkan nan hkan sa ra ai. Ya ahkang jaw ai ngu gaw, nang galaw ting mai, n galaw ting mai, dai rai nga. Hparishe ni gaw, Mawshe ahkang jaw ai ngu ai i, permitted ngu ai ga si hpe shanhte gaw, Mawshe command, Mawshe hkang da ai lam re ngu na ga si hpe galai kachai galaw nna, Madu Yesu hpe shawa a man hta kaya jahkrum ai lam re. Madu Yesu gaw dai hpe chye nga, dai hpe chye nga. Dai majaw Hparishe ni, nanhte daram Chyum laika chye ai masha ni, Mawshe ahkang jaw ai n re, Mawshe hkang da ai n re ai, Mawshe gaw ahkang jaw ai lam she re. Hkang da ai ngu gaw anhte yawng chye, tara kanu shi, hkum galaw nga hkum galaw, galaw nga galaw, dai hta re. Hpa anhte lata na na lam n nga. E, ahkang jaw ai ngu gaw, anhte a choice rai nga. Galaw timung mai, n galaw timung mai. Mai byin yang gaw hkum galaw, Mawshe tsun ai. Mai byin yang gaw hkum galaw, rai tim kaning n chyum yang, mala la atang ahpa re na, num jahka ai lam hpe galaw na tsang nna, galaw mayu ai rai yang gaw, ndai lam ni sha gaw hkan nang u, dai rai nga. I dai ni anhte Chyum laika hta anhte mu lu ai masha langai, tinang myi hpe baw yang, shi a myi langai hpe baw, lata langai shadaw yang, shi a lata langai hpe gyi shadaw, ngu gaw, galaw na matu n rai nga, nang hpe hkra shagu nang bai galaw na matu ngu tsun ai n re. Ndai gaw ahkang jaw ai lam, nang kaning n chyum na mai galaw yang gaw, na myi langai hkra yang masha asak hpe hkra na gaw hkum galaw, kaning n lu sharang yang shi a myi langai ram sha gaw nang tara rap ra hku na bai mai hkra ai. Mai byin yang gaw, shabyi maga mi byin yang maga mi bai ja u, dai she re. Dai majaw ya daw kaba 24 daw kaji 1 kaw na htaw npu de hti mayu ai lam gaw, i, anhte Hkristan ni hpe Chyum laika kaw na, i, tara hku na hkang da ai lam n re ai. Mawshe gaw ahkang jaw ai. Kaning n chyum yang gaw, chyai la pai gaw hkum galaw, kam mara gaw hkum galaw, ngu na tsun ai lam re, tsun ai lam re. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, Mawshe, Hparishe ni gaw Madu Yesu hpe i, myit tsun ai, kaya jahkrum mayu na, chyam dinglik mayu na, san ai lam re majaw, i, anhte myit chyu na lam, Hparishe ni gaw n chye na san ai i, hpa majaw ga si ndai hkang da ai hte ahkang jaw ai ngu ga si gaw, galai shai mat ai rai, ngu na, anhte Chyum labau ni hpe hkan hti yu ai shaloi, htaw shaning law law du mat wa ai shaloi, Mawshe ahkang jaw ai ngu ai ga si hpe hkang da ai ngu ai command byin mat hkra da. Chyum hpaji ninghkring ni gaw shaning tsa lam, hkying lam law law wa, ka jahkrat wa ai shaloi, ndai ga si gaw galai mat wa ai lam re i. Ndai Hebru Chyum laika kaw na ndai Aramaic ngu ai de byan ai, ndai Yuda masha ni a Targums ngu i, ya ngai nsen shapru ai jaw kun, n jaw kun n chye, ndai Chyum htai laika buk kaw yu yang, ndai ga si gaw dai hku galai shai mat ai lam re. E, tsun yu ga gaw, dai ni anhte asan sha chye ra ai lam gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 24 daw kaji 1 kaw na 4 du hkra tsun ai lam gaw, Anhte Hkristan ni kamsham ai ni dinghku mai jahka ai, ahkang jaw ai, i, hkang da ai lam re ngu na chye na na matu n re. Hparishe ni ga si galai na matu Yesu hpe chyam dinglik ai lam re. Karai Kasang a lam gaw asan sha re, Karai Kasang matut da ai lata kadai n mai di ai. Karai Kasang kalang matut da ai lata prat tup rin na matu re. Dai re. I dai ni anhte daw kaba 24 daw kaji 1 tara jahprang laika hpe chye na shut nna, dai ni anhte kamsham ai nawku hpung masha ni lai wa sai aten ya aten hta mung, dai hpe Chyum laika hpe n jaw ai hku lapru, ndai mahtai shapraw nna hkan galaw ni nga, hkan galaw ya ai hpung up ni mung nga. Dai ni tara jahprang laika 24 gaw, mai jahka ai ngu hpe tsun ai ni, mai byin yang hkum galaw, dinghku jahka ai ngu gaw prat tup na bungli re, bai byeng n mai. Dai majaw n galaw shi yang sung sung li li myit yu, mai byin yang gaw n mai galaw ai bungli re ngu na tsun ai lam re. Tsun ai lam re. Dai majaw anhte yawng, i Karai Kasang man kaw ga sadi la sai ni rai nga. Karai Kasang man kaw anhte ga sadi la shaloi, i hpung up wa tsun ai, nang prat tup jaw lup, na a hkungran num, na a hkungran la majing, shatai sa na ni, ngu she san ai i. Nang tsawra ai daram, na a hkungran num, na a hkungran la shatai na, shatai sa na i, ngu na kadai n san ai. Anhte tsawra ai daram madu jan madu wa shatai na matu n re. Chyum laika gaw asan ja tsun ai, prat tup jaw lup na matu, tinang num, tinang la shatai na matu re. Ya anhte English hku asan ja rai, as long as you live, rai nga. Na a madu jan, na a madu wa shatai na, as long as you love, as long as you wish, n re. Tinang myit hte n tup yang jahka na, tinang n tsawra yang jahka na, n re. Asak u gut gu ai du hkra, si ai aten du hkra, pawng na matu re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni, dai ni anhte magam gun ni a lam hta num nnan, la nnan hpe hkungran ai ngu sha nga. Madu jan, madu wa hpe jahka ai ngu ai gaw n nga. Galaw mung n mai galaw ai amu re. Hpa majaw, Karai Kasang tsun ai ndai gaw, Karai Kasang a dagam da ai lam, Karai Kasang a tara re, Karai Kasang matut da ai lata, masha kadai mung n mai di ai, hpa lam hta mung anhte jahka n mai. Dai majaw, Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 25 kaw hpa tsun ai, Madu Yesu gaw da, Sa Pawlu tsun ai, Madu Yesu gaw hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de, dai a matu ap kau wa ai hte maren da, nanhte a madu jan hpe mung nanhte tsawra nga ai, tsawra ra ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu nawku hpung ngu ai anhte hpung masha ni hpe tsawra ai ngu gaw, jahkring jahkra tsawra n re, laning mi lahkawng ning tsawra n re, prat tup shi a asak nawng kau ai ga du hkra tsawra ai lam re da, galai shai ai lam n nga ai zawn, dai ni anhte madu jan madu wa ngu mung tsawra ai lam hta galai shai n mai da, si ai aten du hkra rai ra ai, ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kaja ai n kaja ai hta mahta nna, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai n re. Anhte a kaja ai n kaja ai hta yu nna, Karai Kasang a tsawra myit gaw galai shai mat ai mung n rai nga. Rai timung, galai shai ai lam n nga ai Karai Kasang a tsawra myit a marang e, anhte gaw galai shai wa ai lam she re, ngu hpe asan ja chye na. Ya dai ni poi daw nhtoi rai nga ai, i. Adum nga na matu galaw mu, tinang myit hpe tinang dinglik yu mu, nga ai shaloi, ngai dai poi daw de ging dan ai i, n ging dan ai i, mara nga ai i, n nga ai i, ngu na dinglik yu na matu hta, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit a marang e, ngai gaw n ging dan ai rai timung, dai galai shai ai lam n nga ai tsawra myit gaw ngai hpe n ging dan ai kaw na ging dan ai de galai shai ya ai a marang e, dai ni ngai Madu a sha ku de lu sha nngai, ngu ai chyeju hte myit dum nna shang na matu ahkyak ai. Dai ni kalang kalang anhte gaw ging dan ai, n ging dan ai ngu na dinglik yang, gara ahkying dinglik lik, galoi mi dinglik lik, anhte gaw galoi mung ging dan ai masha n re, mayat tsun sai. Madu Yesu Hkristu a galai shai ai lam n nga ai tsawra myit a marang e, anhte gaw galai shai wa ai lam she re. Dai majaw, anhte gaw n ging dan ai, dum ra ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju a marang e, ngai gaw awng dang ai wa re, ngai gaw dinghpring ai wa tai sai, ngai gaw san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu la sai, ngu ai lam hpe dum na dai ni poi daw de shang wa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai. Ya.